Nɛrɛ malä kɛ nhiam bia kɛ mal kɛ Nuer Online TV channel. Lɛr mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱rä da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Zion. Zion ɛ Israel. Kamdiɛn kɛ Iran, bɛ jɛ cɔl Zion ko bia mi da̱a̱n tuɔɔk bia kulɛ ŋa̱c. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV channel, bia kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th kuɛn kɔ ruac mɛ kɛ jɛ mɛ, cäŋ kä 14 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kiɛ wäär ɛmɛni ɛn tämɛ wäär dɛr. Ɛnɔnɔ, ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, dɔ̱ŋ mi cia video ni cia guic kiɛ thurɔni kɛ tin kɔn lat kɛ rut ɛn tämɛ rɛy wec kä Zion, bɛ jɛ mɛth, kä ŋotdɛ tëë ti ŋuan i̱ go̱r kɔn wä banɛ liŋ thi̱n kɛ jɛ lɛr ɛmɛ. Liŋɛ jɛ gɔaa kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Kam Zion kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn la wi̱i̱ jalam tin kɔ̱kiɛn, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɔ gɔaa. Ɛ go̱rɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kä bi liŋ ɔ gɔaa kɛ lotdɛ. Ca kumɛ Zion, ca jɛ bok ɛ ji̱ Iran. Ca kɛ duac dɛy ti cuɔp kɛ 200, dɛy ti 200 kɛ misaili. La dɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti duac kɛ ji̱ Iran ni wecdiɛn, ci kɛn kɛ duac kumɛ Zion. Kɛ lo̱k kɛ dɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Banɛ min ci tuɔɔk banɛ jɛ liŋ bä gua̱a̱th ɛmɛ. Dɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k, ca lat ɣöö cikɛ pɛn rɛy wec, cikɛ mac ɛn cual kɛ Iron Dome, ci kɛn bɛl, ɛnɔnɔ. La mac ɛ la mec tin duac kɛ ji̱ Zion la kɛ kula thaak kɛ jɔk, ci mac ɛmɔ cɛ kɛn kɛ luäŋ kɛ mi thaak kɛ jɔk. Ci dɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k, kä kɛn dɛy tin ŋuan ti cuɔp kɛ 200 tin kɔn ca duec ɛ ji̱ Iran, cikɛ coth rɛy wec kä Zion, ɛnɔnɔ. Kɛn dɛy tin ca yɔt kɛ dɛy ti jiɛn kä Iran, ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ca lat. Cikɛ duel däk, kä cikɛ nɛy ti cuɔp kɛ 14 kiɛ nɛy ŋuan cin mi ca lat ɛnɔnɔ, ci kɛn kɛ moc kɛ buɔt, thil ram ca lat ɣöö ci li̱w, ko te ala macdan mɛ la mec ɛ thaak tëë thi̱n. Ɛnɔ, duŋni ɣöö ci dɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cikɛ lɛny cikɛ coth rɛy wec. Alo kɛn dɛy tin kɔn tin ca na kulɛ wee moc kɛ buɔt. Ɛnɔnɔ, cikɛ tharac ti di̱t, ci kɛn gɛɛkiɛn ci kɛn kɛ pɔk. Ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam. Ci kumɛ Zion jɛ lat ni ɣöö ca ji̱ wecdiɛn tin kɔn ti la civilian ni ca kɛ bök kɛ dɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Kɛ dɛy ti ca bök kɛ ci kɛn lat ni ɣöö ɛ mi bec bec pa̱ny kɛ ci kumɛ Iran cɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ cɛ ji̱ dee lat ɛ bök ni tin kɔn ti la civilian ni kɛ ni tin kɔn ti la ji̱ wec, ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn lat, ɛnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛ jɔw mi ca lat ɛ kuäärdan ɛ käp Zion, ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ, kɛn bi kɛn mɛ dan ca lat ɛ ji̱ Iran bi kɛn ɛ loc. Kä luɔcdiɛn kɛ jɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn Zion bɛc ɛlɔ̱ŋ. Nikɛ gua̱a̱thidan ni ci ko̱r yɛn cɛ tuɔɔk kɛ ni tin kɔn ti cual kɛ ji̱ Gaza, ɛnɔnɔ kɛ ji̱ Hamas, ci kɔn tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ lat, ci kɔn nɛn cikɛ wec ji̱ Gaza ci kɛn ɛ däk, kɛ ta̱ydan ɛ lät ji̱ Hamas lät kɛn ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk mi ŋäc kɔn diaalɛ, ɛn ɣöö ji̱ Zion ɛn ɣöö makä kɛ kiɛ nyuakä kɛ. Kä jɛn lɛr ɛmɛ mi go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ mɛ ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kä ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Nɛmɛ ni ɛ ko̱r ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la cuɛl kɛ World War. Ɛnɔnɔ kiɛ ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Duundɛ ɣöö ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kualɛ tɛr kɛ pɛl kɛ mec ti di̱t. Ala ji̱ Zion mi thil kɛ mec ti di̱t. Ɛnɔ ɛn Zion cɛ ca däk ni wal kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ jɛn ɛ wi̱c mi tɔt, mi la nyuak kɛ wi̱i̱ tin kɔn ti la wi̱i̱ jalamni. A wä kɔn kɛɛl gua̱a̱th mɛnɛ. Kɛ kui̱ kä mi naan tuɔɔk gua̱a̱th mɛ mi dee kɔn ku liŋɛ, pan kä jɛ kiɛ pan, ca ji̱ Iran kua̱rkiɛn ca kɛ näk, ɛnɔnɔ. Kua̱r ji̱ Iran ca kɛ näk, ala kua̱r di̱i̱nikiɛn ca kɛ näk ɛ ji̱ Zion gua̱a̱th mi ci kɛn rɛ̈th nhial ci kɛn kɛ jak. Ɛnɔnɔ kä cu kɛn guäthin kɔn ti la̱t kɛ mec ti di̱t thi̱n. Ala ni ti cual kɛ mɛ ji̱ Iran kɛn ti kɛn kɛ mec ti di̱t ti cual i̱ nuclear weapon ti ci kɛn kɛ rialikä ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ, ca cu guic ɛ ji̱ Zion ɛn ɣöö mëë lät kɛn mec ti di̱t ɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn kumɛ Zion dee kɛn ɛ däk kä dee kɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn bä tin kɔn lo̱k kɛn kɛ dee kɛn kɛ däk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ji̱ Zion i̱ cu guic ɛn ɣöö ba dhɔrdan la̱t kɛ mec tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ba jɛ dhil bök kiɛ ba jɛ däk, kä ci kɛn dhɔr ɛmɔ ci kɛn ɛ bök. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛn daanɔ ku kɔn liŋ kä ɣöö ca kuäär di̱i̱ni min di̱i̱ni jɛn. Kä ni ti kɔn tin cual kɛ i̱ ji̱ Iran. Ca kuääriɛn, ca jɛ cu näk kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti di̱t. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ni kɛ ca lat kɛ scientist ni kiɛn nɛy ti kɔn ti la mec la ka lät. Ca nɛy tɔ̱ ca kɛ näk kɛn diaal kɛ jɔwädan ca lat. Ala dhɔriɛn ɛmɔ kɛɛliw ma lat kɛ mec ti di̱t thi̱n kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, kä kɛ mec ti dual nak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋot ɛ lät kɛn kɛ. Ɛnɔnɔ cäŋɛ ni kumɛ Mɛrkɛ mɛ dualɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Iran. Kɛ ɣöö kɛn tɛth kɛn mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn täämɛ jɛn ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ Zion ci kɛn ci guic ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ tekɛ peace mi derɛ thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ. Cua go̱r ni ɣöö ba gua̱a̱th dɛɛnidiɛn ɛ di̱i̱t ɛmɔ ba jɛ däk nɔnɔ. Kɛn nɛy tin kɔn tin te thi̱n kɛ kua̱rkiɛn kɛn kua̱r ji̱ Iran ala kua̱r di̱i̱nikiɛn. Cu kumɛ duŋ Zion, cu kɛ rɛy nhial cu jak, kä cua dhɔr ɛmɔ kɛɛliw gua̱a̱th ɛn dan tämɛ kiɛn di̱t thi̱n, min ta̱th kɛ mec di̱t thi̱n cu kɛn cu däk, kä cu kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cu kɛn kɛ cu näk bä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca kɛ näk kumɛ Zion kɛn nɛy tin kɔn thil nɛy ti pɛl pɛl kä kɛ, nɛy ti pɛl pɛl ɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ mec ti di̱t tin kua ji̱ Zion lɛ näk kɛ kɛ. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱ Zion duŋ mi thil ni mɛn cɔal kɛ Iron Dome, dee a bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ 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 ɣöö la ka dak, la ka jak kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti ce̱t kɛn kɛ dee luäŋ kɛ mi thak kɛn kɛ, ti mi thak kɛn kɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn dhɔr ɛmɔ bi kɛn ɛ däk kɛ däk mi di̱i̱t kä cu kɛn kɛ näk ɛmɛn kua̱rkiɛn. Ɛnɔnɔ. Ci Zion ci kɛn ɛmɛ, ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ, kɛ ɣöö ca dhɔrä ca jɛ däk, kiɛ ca jɛ bök. Kɛ ɣöö kɛn mec, dɛy meny tin kɔn in a jak dhɔriɛn, kɛ dɛy meny ti cuɔp kɛ 200, kä ci dɛy 300, cikɛ lɛny, cikɛ tɛth, kiɛ cikɛ pɛ̈ɛ̈r rɛy wec ɛn daan ɛn la wec ji̱ Zion. Ɛnɔnɔ, ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 13 pay wä, kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔnɔ. Ŋot kɔn wä kɔn kɛ wä nhiam. Ca la do̱ kuäär Zion, ala kuäär dan kɛɛp wec, mɛ la kuäär ji̱ Zion ŋäc kɔnɛ. Cɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci dɛy pɛn rɛy wec ɛn dan ɛn te nɛɛkiɛn thi̱n kiɛ te civilian thi̱n. Kä nɛy ti kɔn tin ci dɛy tɔ pɛn kä kɛ, kɛ nɛy ti kɔn tin la civilian ɛnɔ kɛ gua̱a̱th mi pay wä, ci kɛn jɔw thop ɛn ɣöö nɛy diaal wä rɛy puɔli. Ala ji̱ Zion kɛn cikɛ cap ci kɛn la̱t ni wal ɛn ɣöö kɛn rɛy duëlikiɛn in di̱t ɛ kɔn in tekɛ thi̱n cikɛ duël tharay-ni. Ɛnɔnɔ ala piny tharay kä piny mi la ja tit kɛ pul mi di̱i̱t mi bi naar ɣöö tɔ̱w thi̱n ala ji̱ wec. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö tekɛ ji̱ tɛ̈riɛn, thiekɛ ji̱ tɛ̈riɛn. La kɛn cap mɔ la kɛn a cɛp kɛ ɣöö la ka bök kɛ dee di̱t di̱t. Kɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ mac mi di̱i̱t mi la ja̱a̱ŋ i̱ tin do̱ tëë mac dɔ̱diɛn mi bëë mi pɛn kä kɛ la lɛrɛ kɛ kɛn mac ɛmɔ kɛn pɛn bi kɛ rɔ̱diɛn cu cuɔr rɛy puɔl tɔ̱tɔ̱. Ram mɔ dee buɔ̱t jiäk dee raar ram mi mɔ dɔ̱ŋ kɛn mi daanɛ ca lat ɛnɔ. Kɛn ɛ jɛ liŋ ɛ nyɔk bäni ɛn system diɛ la wiee yɛ lo̱ŋ mɛn daan la mec la kɛ ku la liŋ ɛn ɣöö tëëk mac mi ca yuat ji̱ Zion la ja liŋ ɛ kɛn ɛ pɛn. Ɛ jɛn ɛ cian ɛn kä ji̱ Hamas kɛn ji̱ Gaza mi tëëk mac mi di̱i̱t mi ci kɛn yɔ̱t. Ɛnɔ la ji̱ Zion jɛ ma la jek kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä bi naar in cu tɔ̱ bi naar lath rɛy duëli piny ɛmi. Nɔmɔ ɛ jɛn daan cuɔt lar inɔnɔ. Kɛ kui̱ dee nin kɔn ya dua̱c kɛ dee ti 200 kä ci dee 300 cikɛ pɛr rɛy wec inɔnɔ. Cikɛ kɛc kɛ kɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ kuääriɛn, cɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ cɛ lar in ɣöö nɛnɛ. Jɛn ɣöö bi nɛy loc cɛ mɛ raan ca lɛt kä nɛɛkɔ kɛ ɣöö nɛy ti cikɛ ni bok nɛy ti kɔn tin la ji̱ wec ɛnɔ kä ci nɛy ji̱ wec tin kɔn tin la ji̱ wecdiɛn ci nɛy ka bok. La nɛy ya bok ni mec kɛn kɔn ti lɛt kɛn kɛ riɛn nhial tin kɔn näk kɛ naak kɛ kɛ. Nɔnɔ. La mec ti di̱t kɔn tin ca dua̱c kä kɛ ɛnɔ, ca kɔn kɛ dee kɛ thak duundɛ ɣöö dee 300 cikɛ lɛny, kä dee tɔ̱ ka̱n kä thak. Kɛn dee tɔ̱tɔ̱ ci cu coth rɛy wec kɛ Tel Aviv ɔni kɛ jɔwdan ca lat. Ɛnɔ. Ci kuäär Zion jɛ lat ɛn ɣöö ci kumɛ Iran ker ɛn dɛɛr ŋok. Wa jɛn cɛ ker ɛn dɛɛr ŋok ɛn kumɛ Iran. Kumɛ Iran la ker dɛɛr wa jɛn cɛ mal cɛ jɛ ŋok already lo cɛ ŋok ni ko̱r ɛnɔnɔ ɔ jɛn a lot kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kumɛ Zion bä cɛ jɛ nyɔk ŋok ɛn ɣöö mi lun kɛn thilɛn mi cual i̱ mal kɛ ɣöö tämɛ ci nɛy ti ti ci kɛn wecda civiliani ci kɛn kɛ lɛ nyɔk kɛ mi bok kɛn kɛ ɛnɔ rɛy wec in di̱i̱n jɛn kä Tel Aviv kɛ kui̱c ɛmɔ, cikɛ ker dɛɛr ŋok kä bi nɛy kɛ bok bä kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kɛ jɔmɛ ca lat ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ ɛn ɣöö dee Iran kiɛ ji̱ Iran cikɛ rɔ rial kɛn ɣöö bi kɛn kumɛ. Ci kɛn rɔ rial kɛn ɣöö bikɛ kumɛ duŋ Zion bi kɛn bok nɔmɔ, jɛn ca lat ni kɛ nhiam kä cɛ tuɔɔk ala thuɔɔk ɛn tämɛ, kumɛ Zion bi kɛn ɛ nyɔk mi loc kɛnɛ. Banɛ lɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn bi kɛ ɣöö bia ti diaal bia ŋa̱c kɛ ko̱r ɛn daanɛ tuɔɔk ɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bia te mal. Bye bye.